Ministériu Asuntu Kombatente ba Libertasaun Nasionál simu ona totál reklamasaun ba dadus veteranu segundu faze nian até à data iha ona 42.730 dadus husi munisípiu sira. Ministru Asuntu Kombatente ba Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Wansoru, hato'o asuntu ne'e hafoin remata reuniaun Konsellu Ministru iha Palásiu do Governu, kuarta-feira, loron 23 fulan Abríl tinan ne'e. Governante ne'e informa, reklamante sira ne'ebé halo reklamasaun no kontestasaun hamutuk 42.700, maibé ida-ne'e ladauk finál, tanba balun seidauk submete hotu. No bainhira lista reklamasaun no kontestasaun submete hotu ona, depois nasionál halo tiha selesaun, maka ministériu bele fó sai ona ba públiku. Reklamasaun, kontestasaun, mai ona hamutuk rihun haatnulu resin rua ho resin. 42 mil e tal. Maibé seidauk mai hotu. Seidauk mai hotu tanba sira iha CCLN munisípiu sira. Kontestasaun, reklamasaun sira be natoon ami halo estensaun ba fulan Abríl to'o dia 17 de abril. Hotu tiha ona, maibé loron ne'e hotu pas loron boot, Páskua. Entaun sira seidauk bele lori dokumentu sira, maibé agora Páskua foin liu. Ne'ebé sira prepara lori mai hotu, maka ami foin bele fó sai ba públiku, katak lista ne'e kira loloos mak fali. Entaun bainhira mak Kira munisípiu ne'e, ha'u anunsia sedu de'it ne'e labele ka, ne'e ka? Target to'o bainhira? Ne'e orsida target ne'e sala tiha ne'e ka? Target ne'e bele sala tanba lista balu sei iha hela CCLN tanba munisípiu rua de'it mak mai, Lospalos ho Viqueque. Restu husi ida-ne'e seidauk mosu mai ne'e, ne'e ka? Mai tiha ona mak ita foin be halo tiha selesaun ba lista hotu mak foin anunsia sai. Sira Ne'e mak hakarak ba 8, 14 hotu, husu hakarak ba de'it. Ne'e ka? Dala ruma lei hatete buat seluk, mas ema ko'alia buat seluk, ne'e prontu, husik dokumentu ne'e tama hotu mai, ami haree hotu, depois mak ami foin anunsia ba públiku. Oh, bom, ha'u seidauk, ha'u la fó serteza barak liu husi munisípiu ne'ebé, maibé totál territóriu tomak mak hamutuk 42 mil e tal ona i hela restu ne'ebé mak iha munisípiu sira ohin ha'u temi ne'e, sira sei lori tan. Tuir Wansoru, reklamante sira ne'ebé hatama reklamasaun no kontestasaun ne'e, sira hakarak ba 8 a 14 hotu. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.